Malawi Camera. UTM Dr. Kabambe ayatsamoto kumzuzu pamene iwowa ali ndi meeting ndi mafumu okwana 158 komanso china chimene chiti kumene kumzuzu kumene kunchokuti Dr. Kabambe ali ndi video abweretsa kanema yomwe ayipanga visualize. It's like video yoonetsa kuti tsogolo lathu lidzakhala motere nde ajambo latu kumene koko nditumulika nema mene muiwonera mene momwe imene atenga chi screen chawo ndipo alongosola kuti muona mbe nditi kunyanja uku kuzakhala chonchi chonchi awe mungoonera koma kuti ifazi zinthu vitafotokoza mungoonera mpaka mapeto. Mama Vice President Azikawushinga kuti pasiponi amene wasopya pepo ukakapalisa zonse kunangoisuzi agondezosira. Thank you so much. Sama woka sinde angamuka baba kufanya kuti kwende mseu ndio amanya nataka baba utapokelea UTM sogolo latu UTM naunga tumeni chapambilira muungano wa papi kwa kuungana palo kuti muone mwana winu Dr. Dadiso Kabambe. Ndapokuti yai galiko bananda zile wepa kutimu mkasori kutaa mpaka tumana nayo tulizogelelani wa papa timuongani timpembani utawaonerapo watu wena watu kuwaonerapo kati weni hiwe ukasona bantu kukaya kuru kwa kuti voti mosa mwa mzuzi na hiwe baba sasa tunamtamoja na nipano ngono za kweli tikuti ngumi za kitatu kwa mtakutaya mnengo your excellency mbayo ise bana naomba Tose. Ule. Magora Jomene. Chief is mweneleni kata Secretary General wa chipani chitu. Chief is mweneleni mwe Vice President wa chikao chino cha Bukoto. Secretary General Mama Muyawa, Publicity Secretary, Director of Elections, nipeleke ule mwao ukulu kwa mbili kwa mafumu watu. Mafumu watu wonse, block leaders watu wonse, ule mwano. Ise ndise wanawino. Ise ndise wanawino. Pakwamba ndikutokozeni kwambiri chifukwa munativotera bwino kwambiri mu 2019 ndi mu 2020 kuno ndikumene tinapeza mavota ambiri malemu a president athu Zimwause Mutendere, the late Dr. Salos Klaus Chilima, anapeza mavota ambiri kuno ku North. Komanso kuno kunzuzu. Kuno kumsumba mzuzu, anapeza mavota ambiri. Ma-MP a UTM tina wambiri, ochokera Sokolo. Kuranda uzakuti ife ndife anani munatipatsa mavoti kuti votera mwamphamvu kuposa MCP kuposa TVP kuposa wina aliyense munativotera bwino kwambiri
ndiye tikuthokozeni kwambiri chifukwa munavotera malemu komanso munavotera macandidates onse achipani cha UTM. Taonga chomene. Koma ife sinativuta monga mukudziwira. Mulungu anawakondetsetsa malemu a president athu. Misonzi tinalira, tidakalira, timayenda mbitipite chitsogolo. Ndi muholo momwe muno mmene timapangira convention yathu pamene inachitika ndimene amatisankha ine ngati president wa UTM. Ndi azibale angawa ena secretary general na vice president timu yonse mmene anatipatsa muchipinda chino the mandate ionena kuti tipitirize legacy ya malemu SKC. Chotero ife tinafuna kudziwitseni monga mafumu athu magogo athu kuti aruta continue. Kuti no ife tipitiriza legacy ya malemu. Ndisanapite patali mundidziwe Dalitso Kabambe, bambo anga machokera kuchewa Ngoni, mai anga machokera kuchoka. Ine skulu yanga naphunzira ya zachuma ndi chitukuko. Monga imene malemu apingwa kutalikana aphunzira, imene malemu a president yathu achipani cha UTM, malemu Dr. Saulos Klaus Chilima adaphunziranso. Ife tonse atatu tinali ma economists amene tinaphunzira nkhani zachuma ndi chitukuko. Malemu Saulos Klaus Chilima ali ku Airtel, ine ndali ngati budget director ku Ministry of Finance mu nthawi imene malemu Bingu anali president wa dziko lino. Ndinkagwira ntchito ngati budget director pamene malemu Honorable Dr. Kudo Kondwe anali Minister of Finance. Ndiye iwo ngati Minister of Finance, ineyo ngati budget director. Budget director ndiye kuti ukumakhala president, ukumakhala Minister of Finance, iwe pakati nkumakasaka ndalama za boma. Ndiye ndapita nawo kasaka ndalama za boma ndikudzika mu ntchito za boma kuti ntchito za boma ndi chitukuko ziyende. Imeneyo ndinali ntchito ya ine mu nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika. Moti zambiri zimene ndimaziona kuno zitukuko zonse nachita nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika, mnyamata wawo ndali ineyo. Uku Bingu uku Kudo Kondwe ndi mnyamata wawo ndali ineyo. Koma nanga sinthawi zambiri mmene amayimba nyimbo ijaloza zanu kuti tione aloza zawo awa kuti tione, mmene amayimba nyimbo imene amangoloza za iwo okha basi. Sama ninapoza Dr. Kudo Kondwe khozi hayi, sama ninaso zaka bana. Koma ife ndala nyamata awo ine da Kudo Kondwe kugwira nawo kuti zitukuko sezija zichitike, komanso kuti chuma cha dziko ngati mukumbukira chinali chokhazikika bwino monga chinachitikira nthawi imeneyi. Fast forward, mmene malemu Dr. Saulos Klaus Chilima amadza atenga ngati a vice president a dziko lino. Iwo anali a vice president pamene ine natengedwa ngati governor wa Reserve Bank ya Malawi. Kudo Kondwe ngati a Minister of Finance. Ndiye mungaona Kudo Kondwe katswiri wa zachuma, Kabambe ku Reserve Bank katswiri wa zachuma, a vice president the late Dr. Saulos Klaus Chilima katswiri wa zachuma. Ndiye panali ka triangle kabwino kwambiri pakati pa ife anthu atatu. Ndiye timagwira bwino kwambiri ntchito. Lero ena akamanena kuti chuma tidachiyendetsa bwino mu nthawi yathu. Mu nthawi yathu chuma chinaenda bwino, nthawi ya TPP chuma chinaenda mu nthawi ya TPP. Mu nthawi ya TPP amene amachiyendetsa bwino anali the late Dr. Saulos Klaus Chilima ngati vice president, a minister of finance the late Dr. Kudo Kondwe, ndi ineyo ngati governor wa Reserve Bank. Mu utatu wathu timadziwa mmene tinatha kuyendetsera zinthu mmene zinayendera muja. Tiombere manja. And fast forward,
mene amandisankha kuti ndikhale president wa UDM. Koma ndimafuna ndinene izi kunena kuti dziko lathu lili pamphambano on a crossroad. Chitumbuka chabwino cha crossroad ndi chani? Pamphambano. Dziko lathu lili pa crossroad. Pamphambano. Akuti tipita chitsogolo kapena dziko lipitirira kulowa pansi. Maiko anzathu onsewawa akutukuka pa Tanzania, pa Zambia amene mayenda, Mozambiki onse akutukuka. Ifeyo tikukanika kutukuka. Munthu amene ndakugwira ntchito Capitol Hill kwa zaka 25 nkhani za chuma ndi chitukuko cha dziko lino ndakugwira ntchito wa president osa dziko lino nkhani za chuma ndiye ndikumasuleni pano zinthu zitatu zimene zawononga dziko lathu, zimene zapangitsa kuti ifeyo tifika pamene tili ifepa. Zinthu zitatu. Cha number 1 kusankhana mitundu. Cha number 1 kusankhana mitundu. Kansa iyi, nthenda iyi yatisuzya chomene kumene kumachokera president amafuna anthu onse amaudidwa akuluakulu achokere kwa iye. Akangokhala president wauko kwakumwera amene amatenga maudidwa akuluakulu onse anthu akumwera. Akakhala president wapakati amene amatenga maudidwa akuluakulu onse ndapakati. Nduna zimachokera zambiri kumene president akuchokera. Ma project ambiri amapita kumene president akuchokera. Ngati wachokera kumwera ma project osapita kumwera. Ngati wachokera pakati ma project apita pakati. Ndipo nthenda iyi yatisautsa chifukwa chonena kuti olo patakhala anthu awiri apapa, wina wa nzeru zake zakutisha bwino amene ali oti akhoza kuchita bwino amamusiya ndikutenga amene nzeru zake zoperewera kuchikora toera kwa president. Timu ya Manchester City ya Liverpool kuti ayambe kuwina, choyamba kunali kuunika ma players, chachiwiri kuunika coaching panel ndikumapita kusinaso. Mukangoponya kukhala na players olakwika first 11 yanu, mukakhala players olakwika olo mufune olo musafune simpambana iya. Ndiye chinthu chimene chatisokonekera dziko la Malawi ndi kusankhana mitundu. Tribalism, nepotism, cronyism. Malo moti tisankhe anthu malingana ndi mmene nzeru zawo zilili ndi position ndipo tasankhe anthu sitimapanga zimenezo. Zotsatira zake mavuto tikuwaona ifeyo. Olo ma contract aboma amene amachita funsa amachokera kuti mnyane si mnyane basi njuni uyu basi. Vuto limenelo lukhala ngati tinaliyamba pang'ono chifukwa nthawi MCP adanena kuti maziphunzitso zonse amene sali ochokera kuno azipita kuti mu nthawi ya TPP adanena kuti ana school quota system abwera motere ndikumbukire kusankhana mitundu. Lero pali maboma ena anachita kusalidwiratu ndi chitukuko. Ena zambiri chifukwa kumachokera president, ena kulibe chilichonse. Kusankhana mitundu kwativuta kwambiri mdziko la Malawi. Chimenecho
ndi chimene chatiwononga kwambiri, chimodzi mwa zinthu chatiwononga kwambiri kusafikira na tsiku la lero. Chachiwiri, katangale. Katangale pa Malawi watisusia chomene katangale. Kuba anthu amalowa mboma ali ngalimoto imodzi, nyumba imodzi. Akamata 3 years ali mboma, mundu walemereratu. Nyumba, maloji, mahotelo, zambirimbiri mbwe, magalimoto mbwe. Zaka 3, zaka 4, azitega kulindira masimenezi. Kuba. Kwani kwa chakubati mati chanu? Kuiba. Zili ngati packet ya madzi. Ngati ili mabowo olomutsiremo madzi mwa mtundu wanji. Madzi samadzadza iya. Amangopita. Ndiye olo kuti mupange chitukuko cha mtundu mupange za mtundu wanji. Ngati pali anthu akatangale. Olo akadzibwereke mmamvoni boma labwereka ndalama zambiri, abwereka 15 trillion, mukafunsa kuti 15 trillion yalowera kuti simungayione yonse atani? Yonse yamwedwa yapita. Olo atolere apange misonkho ikuluikulu ndikutolera ndalama zambirimbiri ngati zikulowa mbaketi yoti ndiyoboka simangopita zonse simaoneka kuti yapanga zichana. Koma mango aona anthu ena kunenepa, magalimoto mbwe, nyumba mbwe, kulemera kwambiri. Ena wonse alibe chilichonse. Zili ngati pakhomo mwaphika nsima mitanda 5, ndiye wina atenge mitanda yonse ya 5, ena alibe chilichonse. Ndiye vuto la ukatangale. Lero pafupi contract iliyonse ya boma. Mundu sungate kupeza contract ya boma lero opanda kupereka chipupu. Wina ajepo kwena pake. Olo service ya boma yoti ndi aulere kuti akupatse passport, akupatse chani, ukuyenga ndi kuperekepo kena kake, basi uperekepo kena kake. Katangale wativuta mukafunsa ine ndati ndagwira ntchito kwa zaka 25 mboma. Ndayiunika boma lonseli chakuliona chimene chativuta kusankhana mitundo number 1, number 2 katangale too much. Chachitatu ndichomaliza. Cluelessness, incompetence. Kusadziwa. Vuto lake agari ukakhala amati wakhungu samatani saenda ndi wakhungu zake. Lero ndi akhungu kakangote. Tikutengana chifukwa tikutengana pachibale osadziwa okhaokha achimwene tiye tizipitano. Nonse osadziwa mmakagwira nazo mutsenje. Ndikuti incompetence, cluelessness, kusadziwa pakhomo. Olo mwana muli mwana wa zaka 3, wa zaka 4, ngati samadziwa kuphika nsima. Iniyo makolo mutafunitsitsa nsima mwananga ndikufuna apike mpike nsima yabwino. Mwananga ndikufuna apike nsima yabwino. Koma mwana uja sanali wapika nsima sadziwa. Amakwira kuchipika sadziwa. Ibwera nsima yakupya. Inu mumfunira mafuno wonse abwino, all the good will. Koma iye uja sadziwa apika nsima yabwino, nsima yabwino mene kuja. Nde position iyi sodziwa, iyi sodziwa, akutengana ngazawo osadziwa, okhaokha osadziwa tikagwera kutiko. Ndelero takwera kutsenje tonse alise mayo ine ndilibe ntchito, ine njala, ine chakuti, ine kwera kwa zinthu, business yanga yako. Lero tsiku lathu lafika pomvesa chisoni. Mai yanga amandiuza
njala ya chaka chino ni ngati 1949 imene sinaionenso. Fetereza anakwera mtengo onena kuti palibe chimene munganene china chilichonseso ya chimanga chakwera mtengo anthu akukanika kugula chimanga kwina ndapeza mpaka kugulitsa kapu ya chimanga 1000 kwacha kodi ungapita nayo chigawo chake chiti kugaisira kapu ya chimanga. Mitengo ya zinthu yakhale kupanga kwera mabizinesi anthu ambiri apita ku Tanzania pakatipa ena kuti mabizinesi onse apotera onse alowa pansi. Zinthu zakwera mtengo ivi nolandira masalale amene apa ntchito masalale sakuoneka kuti akakulandira chimolutira ngongole. Anyamata mapepala ali nawo sangathe kupeza ntchito palinje. Chitukuko muyang'ane chitukuko anagamba za airport Zuzu airport inamangidwa, anagamba za Mumbera University inamangidwa, anagamba za misewu ya mbiri kuno inakonzedwa imene ija chitukuko kulimiretu chitukuko chonse chabwereka ndalama za mbiri kuti kuti ndalama kubwereka zisapita kuti mavuto ndajana nacho atatu. Mavuto ndajana nacho atatu kunena kuti kusankhana mitundu katangale komanso kusadziwa zinthu zimenezi zatifikitsa pamene tili ifepa. Ndeni mafuna ndinene mawu awo September akapitirira omwewa mavuto amenewa will only get worse. Chifukwa zinthu zitatuzi akhala kupanga apitiriza kupanga ena achaso akabwera apitiriza wena ambira analekeza pacha azipanga chimodzimodzi. Mavuto amenewa tikhala nawo dziko lathu likhali kupita tikuzunzikiratu. Malemu Dr. Saulos Claus Chilima mzimu wonse mumtendere pochoka ku DPP kuti ayambitse chipani cha UTM nkhani yake amaponderezedwa chifukwa cha kusankhana mitundu. Amati iye ndi ngoni ndiye si wathu ameneya mnyane yake simu zathu ameneya. Number 1. Number 2, mukati mokumbukira ma speech awonse amagamba kwambiri zakatangale zinamadana nazo. Number 3, amatupatsa masomphenya akuti mene ife tingathe kupita chitsogolo kuti chipani cha UTM chiyambike. Chinayambika pa nsanamira zitatu zimenezo zonena kuti ife tikhale ndi chipani chimene auze anthu zoti ife Amalawi ife we are united, we are one. Nchifukwa kamati UTM united, we are one. Sitizasakhala mitundu, sitizakhala anthu oyang'ana kuti amachokera kuti amatani, tidzanguyang'ana tonse ngati Amalawi. Number 1. Number 2, tidzalimbane ndi kuthana ndi nkhani yakatangale. Number 3, tidzakhalira masomphenya abwino othandiza kusintha dziko lathu. Nde ife UTM nsanamira zathu zimenezonso nsanamira zitatu amanduza kuti nthawi yatha koma sindingapemphepo 8 minutes yotsala. 8 minutes yotsala ndimafuna kuti tikuonetseni masomphenya amene tinayika pamodzi akuti titatsatira masomphenya amenewo dziko lathu likhoza kutukuka. Tikathana ndi nkhani yosankhana mitundu ya corruption, tikapanga maplani yawo kuti dziko lathu litukuke, dziko lathu likhoza kutukuka. Ndipo ndi makolo anga mafumu anga mundilole 8 minutes angopanga rani ndikakamono kosachera kuti tathokoza eti.
Chidu yobiritsa patsogolo ntchito za chuma komanso chitukuko ku chigawo chakumpoto chakhala yochepa kwambiri. Pena zimadabwitsa kuti ndi chifukwa chani ngati dziko sitiyike mtima kupititsa patsogolo ntchito za umoyo, maphunziro, za mafakitale, za ulimi, zomangamanga, zokopa alendo ndi zina zambiri. Ngakhale kuti chigawo chakumpoto kwa dziko lino chili ndi zinthu zambiri zomwe zingapititsa patsogolo ntchito za malonda komanso kutukula chuma cha Malawi kwa nthawi yayitali, chigawochi chakhala chikusalidwa pa ntchito za chitukuko. Ngakhale zili chomwechi, chiyembekezo chilipo kuti zinthu m'maboma kumpoto kwa dziko lino zitha kusintha. Malinga ndi masomphenya ya Dr. Dalitso Kabambe, maboma komanso anthu a mchigawo chakumpoto ali ndi kuthekera kotukuka mwachititsakaso. Atapatsidwa mwayi otsogolera chipani cha UTM komanso kutsogolera dziko la Malawi, Dr. Kabambe adzaonetsetsa kuti manifesto ya UTM ili ndi mfundo zokweza miyoyo ya anthu a mchigawo chakumpoto komanso Malawi onse. Dr. Kabambe ali ndi mfundo zochakuka komanso zokwaniritsika zotukulira miyoyo ya anthu komanso maboma mchigawo chakumpoto. Mwazina, iwo ali ndi lingaliro lodzasintha kaonekedwe ka mzinda wa Mzuzu kukhala mzinda wa makono komanso mzinda omwe ungathe kukopa ntchito yomanga bwalo la ndege la makono ku Mzuzu zomwe zidzapangitse kuti ochita malonda akunja azidzatha kufika mu mzindawo mosavuta. Izi zidzathandizira kukweza ntchito za malonda mu mzindawo. Kulinda kudzakhazikitsa malo opangira katundu osiyanasiyana monga za magetsi, foni za m'manja, zodzoladzula, ntchito za matabwa, zipangizo zomangira nyumba, zovala, komanso ntchito zikuluzikulu monga kukonza injini za galimoto komanso mafuta a galimoto ndi zina zambiri. Kukuza Mzuzu University kuti achinyamata ambiri azidzapeza mwayi wa maphunziro. Kumalizitsa ntchito yayikulu yomanga Mbeera University yomwe kale inkatchedwa mu Mbeera University. Kudzalanso mitengo mu nkhalango ya Chikangawa ndi kukhazikitsa ntchito zokomera chilengedwe mu Msangoli, kukhazikitsa migodi yakanyika ina ya golide Emirates ndi Lupi, kupititsa patsogolo ulimi wa ziweto ndi mbewu ndi kukhazikitsa fakitale yokonza bwino mbewu monga chimanga, mapira, mawere, mtedza, soya, mbatata, macadamia ndi mbewu zina zisanagulitsidwe. Kulungi kudzakhazikitsidwa ntchito zokopa alendo kuphatikizapo kumanga bwalo la ndege ku Nyika, misewu, kumanga mahotela apamwamba ndi malo osewera golf komanso ntchito zina, kupititsa patsogolo mgodi wa Khoo wa Kazimiziri, kukuza sukulu ya Bwachenjeri ya Livingstone komanso kuweza ntchito za ulimi wa mbozi, Jaxhosa ndi Chinangwa komanso kukhazikitsa mafakitale okonza mbewuzi zisanapite pa msika. Kunkhalebe kudzakhazikitsidwa ulimi wa nsomba polimbikitsanso ulimi wa nsomba wa makechi ndi kukhazikitsa ntchito zokopa alendo m'mbali mwa nyanja. Ntchito yokumba mafuta pa nyanjayi idzayamba, kupititsa patsogolo ulimi wa raba, macadamia, chamba chogwiritsidwa ntchito m'mafakitale, Chinangwa ndi Nthochi. Kukalonga DK adzakuza ntchito za ulimi wa nsomba polimbikitsa ulimi wa nsomba wa makechi, kukumba mafuta m'nyanja ya Malawi, kukhazikitsa ntchito zokopa alendo m'mbali mwa nyanja ya Malawi ndi mtsinje wa Songwe, kukuza ntchito za mgodi wa Kalekera, kupititsa patsogolo ulimi wa thonje ndi mpunga ndi kukhazikitsa fakitale yokonza mbewu zisanagulitsidwe, kupititsa patsogolo ulimi wa ziweto komanso njira za makono zokonzera nyama yochoka ku ziwetozi isanafike pa msika. Kuchitika, Dr. Dalitso Kabambe akufuna kutukula ulimi ndi kukhazikitsa mafakitale okonzera mbewu zisanagulitsidwe. Mbewu monga chimanga, nyemba, mtedza, nthochi, macadamia ndi khofi makamaka kutungulira mapira ndi suku. Kupititsa patsogolo ulimi wa ziweto ndi kukhazikitsanso mafakitale okonzera zakudya ndi zinthu zina kuchokera ku ziwetozi. Chilumba cha Likoma, Paradise wa Malawi.
Dr. Kabambe akhulupirira kuti Likoma ingasanduke malo opatsa kwambiri omwe angakope alendo kuti abwere mdziko muno. Kulikoma kudzamangidwa nyumba zogona alendo zapamwamba ndi malo azisangalalo zosiyanasiyana zapanyanja. Awa ndi malo otepa omwe angasinthidwe kukhala malo apamwamba okopa alendo omwe azikakondwera ndi kukongola kwa chilengedwe kwa nyanja ya Malawi. Magombe agolide ndi mitengo ikuluikulu ya malambe zikupitiriza kumveka chilumbachi ndi ulemerero wopambana. Sitima zapamadzi zamakono zidzakhazikitsidwa kuti zipereke maonekedwe abwino pa nyanja yathu ya Malawi. Malo otelera ndi onyamukira ndege adzakonzedwanso pa chilumbachi. Izitu sinkhambaka chabe zidzachitika ndithu, koma kuti masomphenyawo akwaniritsidwe zilengera tonse kutenga kumbali. Ndipo chiyambi chokwaniritsa ntchito zachitukukozi ndikulola kuti Dr. Kabambe atsogolere UGM komanso Malawi kuti izi zikwaniritsidwe. Kungokonza zinthu zitatu zichi: kuthetsa mchizosakhala mitundu ongona na kati ya Mos, kuthetsa katangale ndikuonetsetsa tikupanga zolondola ndi zoyenera. Zinthu zitatu izi zinzosavuta izi. Mulungu anatidalitsa kale, miyala yatengo apatali pasipo, chinyanja tili nacho, nthaka yabwino. Zonse izi mu zaka 5 anakuzichodaba kuti kwa dziko jandiro mwelili pano zikutikanika chikwatiti ndi nthanda za njala. Yes. Ng'ombe olo kapena galu akhala ndi ana aberekana 12 maere ake 8 amangokhalira kumuyamwa anaja kama ngoneka kali kuonda chochi sikamanenepa kagalu. Ndiye zimene tinazo lero. Mukakhala ndi nthanda za njala zilibize kuba ndi katangale olo mutapanga mwa mtundu wanji galu wanu sakula ya mpaka nafa. Ndiye alese pano akufa chifukwa choti ena ake alibize kuti yamwa kuti kama ndi kutibera ndalama zathu. Pakana titasintha zimenezi zikula tusingapite patsogolo. Ndimalize ndi mawu awa. Ine nabadwa kubanja la chifumu. Bambo anga nda group, mai anga makolo awonso anala group, a group village head. Ndiye ine ndi mwana obadwa mbanja la chifumu. Fees zanga bambo anga makanika kulipira fees. Afumu nangalipira kwa afumu angalipire kanswaha kapena mama sako amakukulira mayunits okukhala basi. Tangono ana ambiri amene akulira ku mabanja achifumu ngati ine mafisa matilipitira na chimwali anthu kapena chimwene anthu. Chifukwa choti mafumu timangowapatsa ulemu mafumu pa nsonkhano. Amfumu alankhule, amfumu ayime pamaliro, atilankhule amfumu atere akatitsekulire kumanda. Basi ntchito mfumu khala imeneyo. Kulimbana ndi milandu zikavuta mabanja muchani akuba akavuta mudzi ndiye ntchito mafumu imeneyo. Chonsecho mafumu athu samayang'aniridwa. Maufumu ambiri ndi gazetted. Ndipo iwonso kaswala usema kadziwonso kukadziwa komwe. Amene amandira kaswala ako ndi bambo anga mani 20,000 ndi cha. Ndipo sikwa ife ya UTM taika manifesto kunena kuti maufumu onse amene sali gazetted tikangolowa mboma onse tapate gazeti. Mboma
tikatseka malupo zonse tikukonza chuma chathu chiyamba kwenda bwino tifuna kuti mafumu ang'ono aja apansi poyambira padzakale 100,000 kwacha maparamount ngati inkosi ya makosi adzakhale kuma 800,000 kwacha komanso tidzathe kugula magalimoto ndikuwapangira nyumba plan imene tidzapangira ika manifesto yathu ndioti tidzakhale ndi royalty program mukapita maiko ngati ku Ghana ku Nigeria ndi maiko ena amakhala ndi royalty program kansongo kakang'ono kamene kamayikidwa pa makampani onse mnali mudera mwa mfumu ndiye tiyembekerekeze kuno dera lonse lino makampani onse achi mwina ka 1% ka 2% kamene ka 3% kamene MRI zitolera adzikayika thumba la mafumu ndiye ndalama zimene yazina magwisa ntchito kumangira nyumba za mafumu kwakulira magalimoto akhali mayendedwe oyendera abwino komanso kwalipira masalari abwino ndi chifukwa chake anzathu aja ngati aku Nigeria ndi ku Ghana amatchedwa kwambiri mafumu ati igwe mukazaona pa screen akuti ndi igwe ndi agrupu akwawo amenewo ndi afumu akwawo koma mudzaona igwe poti mene malo apa mmene amadoka kwa mafumu yang'ana kuti aigwe ndi ali mwanafumu ali pati chifukwa ndimangona kuti aliyense akufanana ndine palipepo amene wakolekera ooneka kuti ndi igwewo ende ifaite mutayika zimenezo manifesto kuti tidzachite mosamala mafumu bwinobwino adzakhale ndi moyo wabwino kuti pambali pa ntchito yabwino yotamandika imene amayigwira ija komanso they must be rewarded thangata anathakalikali ana obadwa nyumba mwa mafumu ngati ine tsogolomo adzakhale ndi moyo wabwino ngati tikafuna kukhala zimenezo mafumu asamalidwe ayang'aniridwe bwino ndi zinazote kunja kukwada ine ndinolongolola wandale ndingathe kulongolola mpaka nafika usiku koma ndikunyadireni ndikuthokozeni makolo munatipatsa 2019 munatipatsa 2020 ndi ana omwe maimpi makhasa na 2019 munatipatsa 2020 pa September apa mutipatsenso 40 zina tikazitambasula mawa kurale athu pakatoto koma poti kunja kukwada tikuthokozeni tikulangalaka mutipatse ana amene adzakhale ana a UTM nanga ife tasiya zomangosankha kuchokera dera limodzi ministers tikufuna minister wina azachokera kudera kwanu ndiye mutipatse mwana amene angadzakhale minister ochokera kudera kwanuko mutipatse ameneyo ndi zimene tikuyang'anira ife kuti mutipatse chotero Mulungu akutsogoleni Mulungu akudalitseni komanso poti kwada ena afe tiolene matransport atingi tisanapite anyamata angawa apereka kwa wina aliyense 10,000 kwa chewende ziko pakapitawo kataoka chimetaoka Agabamba kese kusakana
kazi nikufuna Malawi wabiro Changa wamkola kumchira wataya changa wamkola kumchira wataya changa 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 Mbogo Malawi, Camel.